Алмай күнде шынығайық. Елден бұрын тұрамыз, бетті қолды жуамыз, ұзын сирақ керіп боп, қолымызды созамыз. Достар, бірге шынығайық. Қолымызды кеуде тұсына қойып, шынтағымызды бір-біріне тегіземіз. Міне былай, бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Арқамызды тігістаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жарайсыңдар, достар, келер жаттығуға көшейік. Оң қолымызды алдыған, сол аяғымызды артқа созамыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Достар, келесі қолға көшейік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Досым, телефонға үңіле бергенше келесі жаттығуды бізбен бірге жасаң. Оң аяғымызды жоғарға көтеріп, шапалақтаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келесі аяққа көшеміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Келер жаттығуға бізге орындық қажет болады. Аяғымызды велосипед тепкенде қозғалтамыз. Бір, екі, үш, төрт. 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 Келе шаттыңға көшейік. Таяқшаны мұқтылап ұстап, қолымызды айналдырамыз. Бір, екі, үш, төрт. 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 Шынықсаң, шымыр болсын. Сау болыңдар! Thank you.